Please follow Goldland Growers Bet 1000 Plus Facebook page and subscribe to our YouTube channel. Thank you.